Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа имонументалтә ҿыха анҵаиҭа ашьақәыргыларазы иааԥхьоуп Урыстәылантә аспециалистцәа. Аҟәа аҩнеихагыла дуқәа рҿы алашара аԥхьаӡагақәа рықәыргылара 50% инагӡоуп, ашықәс нҵәаанӡа 60 000 инарзынаԥшуа аԥхьаӡагақәа ықәдыргылараны иҟоуп. Аусӡбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура ԥҵәоижьҭеи 10 шықәса ҵит. Ҩ-жәларык ринструментқәа рыхәмаррала ихыркәшахеит хымш Аԥсны имҩаԥысуаз афестиваль «Ааԥын». Аԥсны ашәахтәқәа рзы азакәан иазкын Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба имҩаԥигаз аилатәара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Едгар Бениа, афинансқәа рминистр Саид Гәыбаза, аекономика аминистр Ҭеимураз Амқәаб. Иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан аиҭарҿыцра. НДС ҳәа изышьҭоу ашәахтә иаҵанамкуа аалыҵқәа назлоу атауарқәа рсиа ашьақәыргылара. Ашәахтәқәа рылгара ахылаԥшра аҭара, ашәахтә иаҵанакуа обиектқәа рышьақәыргылара уҳәа азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аԥсны аԥыза-министр адҵа ҟаиҵеит, ҩымчыбжьа ирылагӡаны ажәалагалақәа азырхианы аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны ицәырыргаразы. Аусӡбарҭатә анагӡаҩцәа рмаҵзура ԥҵәоижьҭеи 10 шықәса ҵит, дара рҿаԥхьа адҵас иқәгылоуп аӡбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәа рус аҵыхәанӡа анагӡара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны азинтә системаҿы 10 шықәса раԥхьа иаԥҵан аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура. Иара хықәкыс иамоуп аӡбамҭатә актқәа ииашаны рыдкылареи урҭ ианаамҭоу рынагӡареи. Еилагоу азинқәеи ахақәиҭреи азакәантә еиҿкаарақәа рзинқәа рыхьчареи уҳәа егьырҭ аусшәҟәқәа рынагӡара ауп изҿу иахьа уажәраанӡа. Амаҵзура адуп Аԥсны аиустициа аминистрра. Ажәакала, аӡбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәа рус аҵыхәанӡа анагӡара мҩаԥнагоит амаҵзура. Ҳаҭыр дууп, зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп анапхгара агәрагара исырҭаз азыҳәаны. Насгьы аус сыцызуа сколлегацәа, ҳара ҳгәыԥ аусура иабзоураны иахьа, нас, алҵшәа аиуит. Насгьы зегь раԥхьаӡа ирыдысныҳәалар сҭахуп 10 шықәса ахыҵра ҳара ҳмаҵзура. Аҟәа аус зуеит, ихара имгакәаны акыр ҵӡом аттестациа ҳахысижьҭеи, нас ари раԥхьаӡатәи ачин ду исыдыскылаз ауп. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура анаԥҵаха, анагӡаратә усмҩаԥгатәқәа рызхьаԥшразы мчылатәи анагӡара амеханизм аус адыруит. Раԥхьатәи ашықәсқәа рзы анормативтә закәантә шьаҭа уаҩҵас аҟамзаареи амаҵзура иаҵагылаша апрофессионалтә кадрқәа разымхареи аусура иаԥырхагазҭгьы, 10 шықәса раԥхьа арҭ азҵаарақәа рыхәҭак ӡбахеит ҳәа азгәарҭеит аилатәараҿы. Аусӡбарҭатә нагӡаҩцәа рмаҵзура ашьақәгылара инамаданы азанааҭ ныҳәа азгәаҳҭоит. 10 шықәса ирылагӡаз алҵшәақәа еихшьала ҟаҵоуп. Гәыԥҩык аусзуҩцәа ачынқәа ранашьан, ҿыц иҳадаҳкылаз амаҵзурахь аҭоуба руит. Рнапынҵақәа рынагӡараан Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа азакәанқәа ишрықәныҟәо, ламысла руалԥшьа шынарыгӡо рзы. 10 шықәса ирылагӡаны аӡбарҭақәа ирыдыркылахьаз аӡбамҭақәа рганахь ала амаҵзура инанагӡеит ашьауӷатә усқәа рзы 98 апроцесс, 64 аграждантә ус азы, еиҭа 15 административтә ҟазшьа змоу аусқәа. Амаҵзура аҿиара ԥхьаҟа изгаз акәхеит аҭыԥан иаԥҵаз иҷыдоу аҟәша. Амаҵзура агәырӷьаратә мшы аҳаҭыр азы аусураҿы зҽалазкааз аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан, убасгьы гәыԥҩык ауаа чынла ишьҭыхын. Урҭ иранашьан азиндырҩы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи иклассқәа. Уи адагьы аусӡбарҭатә нагӡаҩцәас рыҟаларазы ҩыџьа аусзуҩцәа ҭоуба руит. Сара, Бигәаа Сабри Даур-иԥа, ҭоуба зуеит, снапынҵақәа рынагӡараан Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциеи Аԥсны Аҳәынҭқарра азакәанқәеи сышрықәныҟәо ламысцқьала, аӡбаратә нагӡаҩы иуалԥшьақәа шынасыгӡо рзы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҩнеихагыла дуқәа рҿы алашара аԥхьаӡагақәа ықәыргылоуп, аусурақәа 50% инагӡоуп. Аусзуҩцәа бригадала рҽеихшаны аҳҭнықалақь аҿы аус руеит. Иҳәатәуп иара убасгьы Гагра араион аҿгьы аԥхьаӡагақәа рыԥсахразы аусурақәа шцо. Иааидкыланы ари аус рнапы алакуп 180-ҩык инарзынаԥшуа зус иазҟазоу ауаа. Ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа 60 000 инарзынаԥшуа алашара аԥхьаӡагақәа ықәдыргылараны иҟоуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла афымцанхамҩа аҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа еиӷьхо иалагеит. Ари ахырхарҭа атәыла анапхгара ахылаԥшра ӷәӷәа азнауеит. Ҩымз инарзынаԥшуа иҵуеит ҳтәылаҿы алашара аԥхьаӡага ҿыцқәа рықәыргыларазы аусурақәа хацыркуижьҭеи. Иалагеит ҳаҳҭнықалақь аҳабла ҿыц, аҩнеихагыла дуқәа рыла. Уаҟа аусура ахыркәшарахь инеиуеит. Аҳабла ҿыц ала ҳзалагаз уаҟа нас, ауааԥсыра уиаҟара ирацәаны инымхозаргьы, абри аихагылақәа азаҳаракыра дуқәа рацәаны еилагылоуп. Уи аусқәа уа хыҩнык аанханы иҟоуп, уажәы ари амчыбжь ма иааиуа амчыбжь агәҭанынӡа ҳалгоит. Уи адагьы абри асиноп ҳәа изышьҭоу уаҟа ихҳаркәшахьеит аусурақәа, атурбаза ихҳаркәшахьеит аусқәа уажәы. Абри ақалақь агәҭа, абра иахьа ҳахьыҟоу, нас, аиааира амҩаду, убраҟа аусурақәа цоит. Уи адагьы Маиак аганахьгьы ҳалагахьеит аусурақәа. Нас Аҟәа уахьалало абри 16 еихагыла змоу аҩнқәа ахьгылоу, убраҟагьы аусурақәа ҳаҿуп, ҩ-ҩнык ҟаҳҵахьеит, даҽа ҩнык аанханы иҟоуп. Иааидкылан Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп 200 ҩнеихагыла инареиҳаны, иуҳәар алшоит 50% инарзынаԥшуа алашара ԥхьаӡагақәа ықәдыргылахьеит ҳәа. Амшын Еиқәа афымцамч акоммуникациатә ҟәша аиҳабы Даур Ԥиԥиа иҳәоит аусурақәа рымҩаԥгараан еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шырԥыло. Уи еиҳарак ирзырхоуп ирыԥсахуа афымца цәаҳәақәа анхацәа руадақәа рыҩныҵҟа иахьыҟоу. Ус иҟамзароуп, аха џьоукы руадақәа ианрыцырҵоз ирыҵарнамкуаз ртәыртәит. Ари азҵаара ҳус ааннакылоит, иҳәоит Ԥиԥиа. Ҳабонентцәа рахь инеиуа ацәаҳәа ауаа рыҩныҵҟа нас ремонтқәа ҟарҵахьеит, убри маҷк аиҿыхарақәа аанарԥшуеит, избан акәзар, нас изҭахым дҟалоит, аха уаҳа ԥсыхәа аӡам, амагистраль ауаа рыҩны аҩныҵҟа иҟалар, уи аҩыза азин аҟаӡам. Уи ашәарҭарагьы ацуп. Агәамҵрақәа ҳәа акгьы ыҟам, аха аамҭа маҷк иаҳцәагоит, убри иаҳҳәап, мчыбжьык ала иҟаҳҵоз аус 10 мш раҟара ҳаднархалоит. Иҳәатәуп, Амшын Еиқәа афымцамч Ҭаҭарсантәи аԥхьара шрырҭаз алашара ԥхьаӡагақәа ҭзыжьуа анаҩс иқәзыргыло наплакы Смарт Енерго ахаҭарнакцәа. Шьоукы аҩныҵҟатәи аусқәа мҩаԥыргозар, егьырҭ адәахьы аԥсахрақәа ирҿуп. Ирыԥсахуеит зегьы алашара ԥхьаӡагақәа, урҭ ахьықәдыргыло, изҭадыргыло ауадақәа рахь инеиуа ацәаҳәақәа уҳәа. Даур Ԥиԥиа иҳәоит, иахьатәи аамҭазы аус зуа гәыԥқәа шеизхоу, ирзаԥҵәоу аамҭа ихыҳәҳәангьы аус шыруатәы. Аҟәа ақалақь аусура ҳаналагоз, нас етап-етапла иара абригадақәа, нас афымцаԥхьаӡагақәа ақәзыргылоз, иацаҳҵо, нас заҟа аҭахыз аҟара убри арацҵара ҳаҿын, аха нас иааҳбеит, ақалақь Гаграхь ҳаиасыртәгьы аҭагылазаашьа азин шҳанаҭоз. Убри азыҳәан, убри инақәыршәаны Гагра ақалақь аҿгьы аусура ҳалагеит. Абригадақәа аус зуа иахьа Аҟәа аҩныҵҟа 140-ҩык рҟынӡа аус руеит, Гагра 40. Еидҵаны 180 рҟынӡа аусзуҩцәа аусура иаҿуп, аха нас иаҭаххар иҵегьы ауаа ҳгоит. Абасала, аҩнеихагыла дуқәа рҿы афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргыларазы аусура еилашуеит. Уи анхыркәшахалак ашьҭахь аусурақәа ирыцырҵараны иҟоуп хаҭалатәи аҩнқәа рҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсныҟа ааԥхьара рымоуп Санкт-Петербургнтәи ареставраторцәа. Аҟазауаа ирыӡбалоит асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа имонументалтә ҿыханҵа аиҭашьақәыргылара азҵаара. Аԥсны абираҟи агерби равтор иусумҭақәа хәы змам ҭынхоуп. Аспециалистцәа Валери Гамгиа ирҿиаратә ҭынха аҭагылазаашьа аҭҵаара нап адыркхьеит. Знапы ахьаԥсӡоз аԥсуа сахьаҭыхҩы Валери Гамгиа инапкымҭақәа даҽакы иалаҩашьом. Урҭ рыхәҭак аҭыӡқәа дырҩычон акультуратә ханқәеи ашколқәеи рҟны. Хәы змам ирҿиаратә ҭынха иахьа аамҭа риааирц иаҿуп. Еиҷаҳарыла реиҭашьақәыргылара аҭахуп. Ҷыдала ари аус азы Аԥсныҟа иааԥхьоуп Санкт-Петербург аҟынтәи ареставраторцәа. Аусура нап адыркхьеит. Мы осмотрели многие произведения знаменитого выдающегося абхазского художника Валерия Гангии на предмет состояния сохранности. Нами проведён осмотр визуальный и аудиотактильный состояния сохранности, то есть состояние красочного слоя, состояние грунта, состояние холста, наличие загрязнений, наличие прорывов. Сделана большая работа по картограммам, то есть все какие-то нюансы, которые требуют реставрации, отражены на схемах. Великолепные совершенно работы, которые требуют, конечно, реставрации. Это наследие Абхазии, это наследие мировое, не побоюсь этого слова. И, конечно, эти работы должны пройти целый цикл реставрационных работ. Помимо реставрации основных монументальных работ, сохранившихся, ещё планируется провести, значит, как всем известно, в Национальной галерее был пожар, да, и основные монументальные работы автора сгорели во время этого пожара. Большая трагедия для всей республики. К счастью, у нас есть определённые цифровые фотографии данных картин. И по этим цифровым фотографиям можно выполнить полную копию, то есть называется это железорепродукция картин. И данные специалисты Санкт-Петербурга готовы взять на себя, значит, этот объём работы и воспроизвести эти работы в том полном объёме, в котором они были. Аҟазараҿы ԥсра зқәым Валери Гамгиа ирҿиара уамашәа еиларсын. Жанрк аҿы даангыломызт, еснагь иҿыцу гәеиҭон, илшара, ибаҩхатәра аԥишәон. Ажәа асахьаҭыхҩы иазаарԥшӡом уи илаз аҟыбаҩ, абас азгәарҭоит инысымҩа иазхьаԥшхьоу аҭҵааҩцәа. Валери Гамгиа ихьӡ адҳәалоуп 1970-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны амонументалтә сахьаҭыхра аиҭеира. Иахьазы иааԥхьоу аҟазацәа зеиҭашьақәыргылара аҭаху аусумҭақәа рыҭҵаара иаҿуп. Ҷлоу ақыҭан игәаҭан иусумҭа апанно Абрыскьыл, насгьы егьырҭ имонументалтә сахьақәа. Очень хорошие цифровые фотографии у нас сохранились благодаря этому альбому, который создавался. Этот вопрос тоже будет подниматься и будет решаться. Там большой объём работы, потому что сгорела лыхнинская работа полностью, которая находилась в Дворце культуры Лыхны. Сгорела работа «Рождение нартов», которая находилась в школе нартской. Сгорели три больших фрагмента Абрыскила в Чилоуской работе. Но все эти работы, я хочу сказать, что они все оцифрованы, да, и возможна ихняя полная репродукция. Эта работа будет вестись. И одновременно, значит, это всё будет сделано к юбилею автора. Как всем известно, в 29-м году будет 85-летие автора, и к этому времени создана государственная комиссия, которая занимается данными вопросами. И к этому времени планируется полностью выполнить репродукцию всех этих картин и разместить все эти картины, которые монументальные его картины, они должны находиться там, где они находились исконно, да, в Лыхнинском дворце, в Чилоуском дворце и в школе. Валери Гамгиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы, аҳәынҭқарратә символикақәа абираҟи агерби равтор, иара убас аибашьратә ҳамҭақәа, Аԥсны афырхаҵа, агәымшәаразы амедал, Леон иорден дравторуп. Иахьазы аҟазацәа раара ахықәкы аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥыргаран иҟоу аусура амҽхак аилкаара ауп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Адлер аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Абри атәы иалацәажәеит Шәача имҩаԥысыз Аԥсни Урыстәылеи аҳазалхратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аиқәшәараҿы. Уи иабзоураны уахыки-ҽнаки рыла 14 000 машьына рҟынӡа аҳәаа иахысразы алшара ҟалоит. Шьапыла иахысуа ракәзар, 80 000-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара иацлоит. Аҩганкгьы аусеицуразы еицәажәеит. Еиҳаракгьы аҳәаа иахыҵуа аекскурсиатә автобусқәа ахылаԥшра рыҭара иадҳәалоу азҵаара азҿлымҳара аҭан. Уи адагьы ашәыри ауҭраҭыхи рыхгараан ирласны ашәҟәы аҭагалара аус амҩаԥгара иалацәажәеит. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар рмузыкатә рҳәагақәа аҳәынҭқарратә оркестри Лугансктәи амузыкантцәеи рконцерт мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Ҩ-жәларык ринструментқәа рыхәмаррала ихыркәшахеит хымш Аԥсны имҩаԥысуаз афестиваль Ааԥын. Уи еиҿкааҩыс даман ажурналист Семион Пегов. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуаз афестиваль Ааԥын аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар рмузыкатә рҳәагақәа аҳәынҭқарратә оркестри Лугансктәи амузыкантцәеи рконцерт ала. Имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы, Аԥсни Урыстәылеи рырҿиаратә коллективқәа сценак аҿы еицықәгылеит. еиуеиԥшым амузыкантцәа еиқәшәеит ари афестиваль аҟны, ашәаҳәаҩцәа роума, ахораа роума, егьыс асаксофон рҳәаҩ, абалалаика рҳәаҩ, зегьы гәахәарыла уа ирыдыркылоит, аҷкәынцәа ирхәмаруа, ашәа шырҳәо, даара гәыкала ирыдыркылоит. Аԥсуа ԥхьарцоума, аурыс абалалаикоума, еицны рыбжьы ануаҳауа, уи уамашәа акалашәа абжьы гоит. Насгьы иҵегьы иацҵаны исҳәар исҭаху абри ауп, дара амузыкантцәа иаҳзааз, Урыстәыла еиԥш абалалаика зырҳәо уаҩԥсы дыҟаӡам, иашаны иуҳәозар. Иара Сергеи Головниа иӡбахә уҳәозар, иеиԥш асаксофон зырҳәо даара имаҷуп, абра аҷкәынцәа, амузыкантцәа ҳа ҳтәқәа убыс рҳәоит. Иара ибжьы, абни асаксофон абжьы раҳарц азыҳәан Урыстәыла мацара акәымкәан, Америка аҟынтә иааны еизыӡырҩуан. Ажәларқәа реимадара, рҭоурых аарԥшра, амузыка аԥсы шҭоу имырӡӡакәа иахьа уажәраанӡа иаагоу жәлар роркестрқәа реиқәырхара алшеит арҭ аоркестрқәа рымчала. Асасцәа ракәзар, ирҳәоит ишгәахәара дуу дара рзын аԥсуа ахәаԥшыҩцәа рҿаԥхьа ақәгылара. Самое классное, что здесь происходило, и то, к чему мы все вместе стремились, чтобы здесь рождалось новое искусство и рождалась новая дружба. И главное, что происходит на этом фестивале, оно происходит за сценой и на сцене. Естественно, каждый показывает, что он может, к чему он пришёл за долгие годы учёбы и мастерства, и выступления Государственного оркестра народных инструментов имени Отара Хунцария. Это тоже вот своего рода их пик такой творческой деятельности. И для каждого коллектива, который выступает на этом фестивале, это именно так. Это вот такой пик творческой формы. Уҩызагьы ацәажәарақәа ҳамоуп, агәаанагарагьы ҳамоуп. Ара Аԥсны адагьы, џьанҭыҵ, Урыстәыла, убри аҩыза афестивальқәа мҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәыӷуеит. Иара нас Семион зыбзоурала абри аҩыза афестиваль иара имчала убри афестиваль еиҿкаан азыҳәан иара Смоленск датәуп. Издыруада, ҳаԥхьаҟа иара сынтәа акәхаргьы издыруада, Смоленск аҩыза афестивальгьы мҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Нас убыс Урыстәыла аума, Аԥсны аума, Нхыҵ Кавказ аума, егьиума, сгәанала, убри аҩыза афестивальқәа еиҿкаатәуп, избанзар аԥсуа ԥхьарцоума, аурыс абалалаикоума, еицны рыбжьы ануаҳауа, уи уамашәа акалашәа абжьы гоит. Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аԥсуа музыкатә рҳәагатә инструментқәа роркестри Росток захьӡу аурыс хори рыла еиҿкааз ари аконцерт гәахәара дула ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Афонтәи аҳаԥаҿы ҳанааз, ахор аанықәгылоз, убри аҩыза, ишԥашәасҳәари, амузыка уаҩԥсы лымҳала имаҳауеи, аха абас секундқәак улақәа нуркылаагьы, убри ахаҿсахьа убо иалагон, убасҟаара угәаҟынӡа инаргон абжьы ирхаз аӡӷабцәа роума, аҷкәынцәа роума. В то же время главное общение и главное тепло, которое мы друг от друга получаем, это как раз то, что называется, происходит за кулисами. Это когда и горловский хор общается с ребятами из Абхазии, музыкантами, и наши музыканты вместе с ними играют. И история знакомства и дружбы, она в этом фестивале является одной такой, наверное, красной нитью, проходит через всё. И, по-моему, это удалось. Ас еиԥш иҟоу аконцертқәа аԥхьаҟагьы ирыдҵалахоит. Аԥсуа-аурыс жәлар ркомпозициатә ашәақәа нагӡан аԥсуа кәашарақәа рықәыргылара алагаланы. Алхас Ԥсардиа, Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира сынтәа 81 шықәса ахыҵуеит. Аибашьра ианалага, Асовет Еидгыла ажәларқәа зегь реиԥш, азеиԥш ԥсадгьыл ахьчара ицеит 55 000 инареиҳаны Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи, 17 000-ҩык инарыцны рышьҭахьҟа изыхнымҳәит. 22-ҩык Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. Сынтәа Аԥсуа телехәаԥшра апроект ҿыц азнархиеит. Аԥсны араионқәа зегь рыҟны аибашьра иазку, иеицырдыруа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит ҳастудентцәа. Лаҵара 4 инаркны «Амшеикәшара» ажәабжьқәа рҿы есҽны шәахәаԥшырц шәылшоит апроект ҿыц. Уӡбахә ирхыҩуаз ҳашьхақәа, мрошәа иԥхоит Аԥсынра, ргәашьамх арҵарит ашлақәа, ахьырԥар кылт ушьоура. Узлыҵыз аԥсуаа рхаҵара, мцабзны иулан аҟәых, ажәытәгьы аӷацәгьа ихьацара шҳалшоз иануп аҭоурых. Иучаԥеит ахьӡ ду хаҵала, аибашьра мцабз адәаҿы, аӷацәгьа днухуан мцабзла Урыстәыла акаршәра агәаҿы. Уара узы икаҳҭәом алаӷырӡ, аҩыза, хьӡыла иҭахаз, иҟалом адгьыл иаҩнахырц, ԥсра ақәым ухьӡ иаҳзынхаз. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҩаша лаҵарамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла 11-16, уахынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.